Konukot er í niðurníðslu og jafnvel hættulegt fyrir þær heimilislausu konur sem þar dvelja. Þetta hefur verið ljóst í 3 ár, en þrátt fyrir leit finna borgaryfirvöld ekki nýtt húsnæði. Skipuleggjendur mótmæla í Ísrael segja 750.000 hafi verið á götum landsins í gær í fjölmennustu mótmælum í sögu Ísraels. Erlendur ferðamaður á hlaupum féll í frjálsu falli 10 metra og í heildina 20 metra í hlíðum Kastárfjalls við Hornafjörð. Það þykir ganga kraftaverki næst að hann skuli hafa sloppið nánast ómeiddur. Formaður Þroskahjálpar segir að samtökin fái reglulega athugasemdir alvarlega stöðu á sambýlum fyrir fatlað fólk. Sveitarfélögin ráði ekki við verkefnið. Ný heimildamynd fyrir börn fjallar líf 4 ára stúlku sem á bæði íslenskt og erlent foreldri. Leikstjórinn segir myndina samtíma heimild veruleika fjölmargra barna á Íslandi í dag. Gott kvöld. Koma þarf starfsemi Konukots undir nýtt þak sem fyrst. Einhugur að núverandi húsnæði óboðlegt fyrir konuna sem þar dvelja, en lítið þokast í leit borgarinnar að nýju húsnæði. Konukot, neyðarskýli fyrir heimilislausar konur, hefur verið rekið í þessu húsi við Eskihlíð í að verða 20 ár. 10 til 12 konur dvelja þar að jafnaði, stundum fleiri, rúmin eru 12 og engri konu vísað á dyr. Ef þar eru fleiri, búið þar á sófum eða á dýnum á gólfinu. Húsið í niður nýslu og rúmar ekki starfsemina. Já, það algjörlega batsins tíma. Við erum náttúrulega í stanslösu samtali við Reykjavíkurborg það að bæta húsakostin því miður að þá hefur ekki tekist að leysa það. Rótin sem rekið hefur Konukot samkvæmt þjónustusamningi við Reykjavíkur borg í 4 ár sendi borginni tillögur að úrbótum árið 2021. Þar segir að húsnæðið og aðstæðan sé stór hindrun í að starfi gangi eins og best verði á kosið. Vandséð hvernig hægt sé að breyta því viðunandi ástand. Það er svo sem ekki mikið að því skila sér ennþá. En við erum náttúrulega orðnar mjög langaðar eftir nýju húsnæði. Þetta sjúkrarúmið, þannig að ef það kemur kona sem lasin eða hefur lent í einhverju og við þurfum að fylgjast sérstaklega með henni, þá verðum við að hafa hana hérna. Og þegar við erum bara 2 á vakt og húsið náttúrulega 3 hæðum. En þetta náttúrulega ekki fullkomið og því að það bara sjónvarp og þetta svona eina samveru rými sem við höfum. Stigarnir eru brattir og skapa hættu. Það eru konur á öllum aldri og í alls konar ástandi. Og já, hann bara hættulegur. Og fer deila einni sturtu. Þetta náttúrulega svefnherbergi, þannig að eru 2 rúmina sem þarf alltaf að labba framhjá. Þannig að jú, þetta getur verið vandamál. Og það mjög erfitt að fylgjast með því sem gerist hér. Of dýrt og flóki þykir að ráðast í endurbætur og húsið auk þess friðað. Leit hefur því staðið yfir að 9 sem hefur ekki gengið. Nokkur hús hafa verið skoðuð en þau ýmist metin of dýr eða óhentug. Munum auglýsa eftir því núna fljótlega og bara ef einhver veit húsnæði sem gæti henta fyrir þetta þá vona ég bara að fólk opni huga sinn og hjarta fyrir því og eins að það verði ekki nein mótmæli ef að við þurfum að fara með þetta í önnur hverfi. Þannig ég bara neita að trúa því að það finnist ekki og í rauninni finnst leiðilegt hvað þetta hefur tekið langan tíma. Er þetta boðlegt eins og það er núna? Nei, við höfum í rauninni metið það svo að það sé ekki boðlegt og í rauninni er þetta búið að vera á lengi á þessu stig. Það fikk í ganga kraftaverki næst að erlendur ferðamaður sem féll niður klettakamp og endaði á syllu í Kastárfjalli við Hornafjörð á 5. dag skildi lifa fallið af. Hann var á hlaupum, rotaðist og féll slakur fram á kampinum og beiði 6 klukkutíma eftir björgun. Hann fer niður skriðu til að byrja með, svona þó nokkra vegalengd, svo kannski frjálst fall, einhverjir 10-12 metra sem hann endar svo á. Þær eru ekki kræsilegar aðstæðarnar til leitar í Kastárfjalli. Maðurinn var á hlaupum á þessum kampi sem hér sést og hafði borið nokkuð af áætlaðri leið. Það kann að hafa orðið mannum til happs að hann rotaðist áður en hann féll fram af. Mörguleiti held ég að það hafi hjálpað honum. Það er örugglega betra að fara slakur þetta niður heldur en bíða þess sem verða vill. Maðurinn stöðvast á syllu og kannski eins gott að hann fór ekki lengra, því þar beið hans enn meiri skriða, gil og það byrja 200 metra brött brekka.
Maðurinn var ágætlega búinn til hlaupa en síður til þess að húka á syllu í snarbröttu fjalli. Hann var bara í stuttbuxum og svona vindjakka þunnum. Það var svona súld og þoka á svæðinu og þó nokkur vindur. Maðurinn var kominn það austarlega á sinni leið að hann náði símsambandi. Og getur tjásið þar í gegn. En þetta er svæði til dæmis sem er gjössalna símasamband laust á öðru leiti. Maðurinn reyndist ekki mikið slasaði þrátt fyrir þetta ótrúlega fall og hélt áfram förum landið eftir aðhlynningu á höfn. Þetta er eiginlega að hljóma kraftaverkinu, veist? Já, ég vil meina það að þessi einstaklingu var mjög heppinn þennan dag. 750.000 mótmæltu á götum Ísraels í gærkvöld. Þetta eru fjölmennustu mótmæli í sögu landsins. Jórdanskur vígamaður felldi þrjá Ísraelsmenn við landamærin að Vesturbakkanum í morgun. Ekkert lát er á loftarósum Ísraels hers á Gaza. Hópur ættingja og aðstandenda þeirra gísla sem Hamas hefur í haldi á Gaza ákvaða sameinast mótmælendum sem í margar vikur hafa komið saman fyrir utan höfuðstöðar varnarmálaráðuneytisins. Bring the hostages with a deal. Do not risk their lives. A deal now. And stop sabotaging, Mr. Abandonment. Stop betraying your own people for the sake of who knows what. Í nóvember var 240 palestínsku föngum sleppt úr fangelsi í Ísrael fyrir 105 gísla sem voru í haldi Hamas. Á meðal þeirra var Daniel Aloni ásamt 5 ára dóttur. אדוני ראש הממשלה, לפני מספר ימים עמדת מול משפחות החטופים ואמרת סליחה שלא הצלחנו להחזיר אותם בחיים. אבל איזו סליחה זו, אם אין בכוונתך לשנות את דרכך, אנחנו לא סולחים. Aðstoðar forstjóri almannavarna á Gaza var drepinn í loftárás á Jabalia í morgun ásamt 4 öðrum úr fjölskyldunni. Í yfirlýsingu almannavarna segir að 83 starfsmenn þeirra hafi verið drepnir á 11 mánuðum frá innrás Ísraelshers. Skólastarf ætti að vera byrjað á Gaza. Talið er að meira en 600.000 börn fái enga kennslu í vetur. Þessi 14 ára drengur er einn þeirra. Hann vinnur við að mylja grjót úr húsum sem hafi verið eyðilögð. Fjölskyldan selur mulninginn þeim sem búa til legsteina. الواحد اللي قدنا زي هيك بكون بيقرا في دول ثانيه بيقرا بيتعلم احنا لا احنا بنشتغل اشي فوق طاقتنا يعني بنقدرش الى هذا العمل غصب عنا بنشتغل عشان نجيب يعني لقمه العيش Meira en 9-10% skóla hafa skemmst í loftárásum Ísraelsmanna. مستقبل الاولاد ضاع لا في قرايه ولا تعليم هل قلت الاولاد تعال القرا السنه اللي فاتت راحت السنه نسي كله اصلا حيعيد لو بدي ترجع المدرسه حيعيد من اول وجديد Þrír ísraelskir öryggisverðir voru drepnir á Vesturbakkanum í morgun þegar vígamaður fór yfir landamærin frá Jórdaníu. Þetta er í fyrsta sinn sem til átaka kemur þar frá því að Ísrael sé réðist inn á Gaza. Stjórnvöld í Ísrael lokuðu landamærunum, einu flóttaleið fólks á Vesturbakkanum þar sem átökin hafa harnað síðustu daga. Formaður Þroskahjálpar segir að viðvarandi mannekla hái starfsemi sambýla fyrir fatlað fólk og mjög erfitt sé að fá starfsfólk með fagþekkingu. Það bitni mjög á íbúum. Þetta er viðkomandi hópurinn í okkar samfélagi og þjónustan verður að vera í lagi og verður að vera í takt við þarfirnar, saman hvað það kostar. Fjölfatlaða maður í hjólastól sem býr á sambýlinu Hólmasundi sem Reykjavíkurborg rekur slasaðist í tvígang í ágúst. Hann féll aftur fyrir sig á steingólf og nokkrum dögum síðar féll hann úr hjólastólnum niður steintröppur og axlar brotnaði. Við fáum reglulega til okkar athugasemdir og upplýsingar alvarlega stöðu á sambýlum og íbúðakjörnum á landinu öllu. Bróðir mannsins og talsmaður hans segir að Reykjavíkurborg hafi ekki haft neitt samband við fjölskylduna að fyrrabragði. Unnur segir mönnun á sambýlum vera mikið vandamál. Staðan er svo að það er bara mjög erfitt að fá starfsfólk með faglega þekkingu á því að vinna með fölluðu fólki. Þessi skortur bitni á skjólstæðingum og dæmin sýni það. Ráða sveitafélögin við þetta lögbundna hlutverksitt? Nei. Edmundo González Urrutia, forsetaframbjóðanda stjórnarandstöðunnar í Venezuela, var í morgun veitt hæli á Spáni. Hann hefur verið í felum eftir að ríkissaksóknari landsins krafðist þess að hann yrði handtekinn. Nicolás Maduro var endurkjörinn forseti Venezuela fyrir sumar
en stjórnarandstaðan véfengdi úrslitin og fullyrti að Rússia hefði fengið 2/3 atkvæða. Helsti andstæðingur forsetans Maria Corina Machado sagði að með því að fara í útlegð væri Rússia að bjarga lífi sínu. Samkvæmt ákærunum biði hans 30 ára fangelsi. Les confirmo que Edmundo González vuela en estos momentos hacia España en un avión de la Fuerza Aérea Española a solicitud de él. Ha solicitado también acogerse al derecho de asilo, que por supuesto el Gobierno de España va a tramitar y conceder, que España va a estar siempre ahí para favorecer el diálogo y la negociación entre el Gobierno y la oposición para conseguir una salida que tiene que ser pacífica y genuinamente venezolana entre venezolanos. Þá ætlum við aðeins að gá til veðurs vegna þess að þetta er áttu tíðinda í þeim á morgun, það ekki Sigurður? Jú, nú er að kólunni hjá okkur og það verður norðlægar áttir ríkjandi næstu daga og strax næsta sólarhringin þá er svona vaxandi norðanátt og úrkoma um norðanvert landið og strax í fyrramálið verða komnar gular snjókomu viðvaranir fyrir norðan. Það er nú reyndar, það hlýtti ég sagði þá sko að þetta verður rigninga á láglendi en breytist fljótt í snjókomu og slyddu til fjalla og síðan klukkan 18 á morgun þá munu þessar gulu viðvaranir breytast í appsínu gulu viðvaranir á snjókomu viðvaranir á Norðurlandi sem að er vegna þess að það er að bæta bæði í ofankomuna og vind og þá getum við gert ráð fyrir því að samgöngur fara raskast og færða spillast og sumarfærðin sem að hefur verið hjá okkur, hún breytist í vetrafærð á einnig svipstundu þannig að það er mikið í gangi núna næsta sólarhringin og reyta svo í bæti nú aðeins við að þá er ekki nú gert ráð fyrir að á þriðjudaginn verði jafnvel ennþá meiri norðanátt og ofankoma. Já, það fólk að fylgjast með sem ætlar huga ferðalögum. Já. En lögreglan hefur líka brýnt fyrir bændum og huga skepnum áður en þetta skellur á og við höfum til dæmis heyrt að því að það sé verið að flýta göngum og það er vantarlega í samræmi við það sem þú ert að búa hér. Já, einmitt, já, því að það mun snjóa talsvert mikið á fjallvegum næstu daga og náttúrulega inn til landsins. Já, takk fyrir þetta Sigur Jónsson, þú fer nánar yfir þetta að loknum fréttum og íþróttum. En að öðrum fréttum, ríkisstjórnarflokkarnir munur áfram rífast stóru málefnin, segja þingflokksformenn stjórnarandstöðunar. Alþingi kemur saman eftir helgi þegar ár til kosninga. Þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins segir fjárlögin verða allra mikilvægasta þingmálið til að vinna á vöxtum og verðbólgu. Alþingi verður sett á þriðjudag eftir sumarhlé. Þingflokksformenn Framsóknar, VG, Viðreisnar og Miðflokks hafa nefnt að háir vextir og verðbólga sé stærsta viðfangsefnið á komandi þingi. Að öllu óbreyttu verður kosið til Alþingis næsta haust. Það verða deilur á milli stjórnarflokkana sem að lýsi sér best í því að þau koma sér ekki saman um hvaða mál þau ætla að afgreiða. Það bíða stórmál sem að tókst ekki að afgreiða síðastliðin vetur sem varða hagsmuni allrar þjóðarinnar, til dæmis samgöngu áætlun, umgjörðum auðlindir, til dæmis vegna vindorkunnar og fleira. Verkefnið fyrir þjóðfélagi er bara mjög skýrt og það er að ná niður verðbólgu og vöxtum. Þar spila fjárlögin mjög mikilvægt hlutverk í að spila hérna með Seðlabankanum í að hægja á hagkerfinu og tempra útgjalda vöxt þannig að við verðum á vaktinni með það. Þingflokksformaður Pírata telur að komandi þingvetri framundan muni mikil tími fara í sundurleiti ríkisstjórnarflokkana, minna muni fara fyrir lífskjara málum. Takast á við kreppu á húsnæðismarkaði og viðvarandi verðbólgu og háa vexti af því að þau tala ekki um það, heldur rífast orkumál, útlendingamál og önnur mál sem að vissulega þurfa alveg einhverja athygli. Málin sem séu brýnust séu ekki efst á dagskrá stjórnarflokkana. Lífskjör almennings, heilbrigðiskerfi, vanlíðan ungmenna og geðheilbrigðiskerfið okkar og auðvitað líka bara félagslega kerfið okkar og hvernig það er að styðja við fólki í samfélaginu okkar. Formaður þingflokks flokks fólksins segist ekki búast við reglufestu eða miklum afköstum ríkisstjórnarinnar. Hún virðist ekki geta koma sér saman um eitt en eitt. Við sjáum samgöngu áætlunni alveg í uppnámi, leigu hérna, það var í tómi vitleysu, það rifin út mál, hálkláruð. Ég hugsa að verði í desember þegar verði atkvæðagreiðslu fjárlögin og ýmis önnur mál. Ég held að það verði mjög erfitt því að kosningar eru framundan. Stjórnarflokkarnir eiga ár eftir í ríkisstjórn, Hildur segir ekki óeðlilegt að innan hennar verði deilt mál. Ég held að það sé bara eðlilegt. Það er kosningavetur þar eins og annars þar. Við vitum svona hvar flokkarnir eru ólíkir og það er ekkit nýtt í því. Það eru sársaukamörk allstaðar. Fyrir fólki í landinu þá þarf að kjósa sem fyrst.
Ísland er orðið mjög vinsælt í Póllandi, segir menningamálaráðherra Póllands sem var í opinberi heimsókn hér á landi í vikunni. Hanna Wróblewska kom fyrst til Íslands fyrir 20 árum þegar samfélag Pólverja í landinu var nánast ekki til. Hún hefur fylgst með íslensku listalífi í gegnum árin. Virkim sentimentem pamiętam duet trio właściwie wtedy takie performerskie trzech dziewczyn, które widzę, że działają do tej pory. To się oni nazywały się Icelandic Love Corporation. Pamiętam, że moja koleżanka Magda Kar zaprosiła je między innymi do wystawy Chłopaki i dziewczyny w Zachęcie. I ja obserwuję, zapamiętam je i obserwuję ich działania do dnia dzisiejszego. Jestem bardzo zainteresowana pawilonem islandzkim na Wenecji. W Wenecji spotkałam artystkę, która tam teraz jest. No i oczywiście jest to duże nazwisko Ragnar Kjartansson, który przez moment był pokazywany w Orońsku, w Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Ísland er ekki lengur framandi fyrir Pólverja að sögn ráðherrans. Vegna mikillar umfjöllunar í fjölmiðlum þá sem hafa sest hér að og þá sem taka virkan þátt í menningarlegu eða pólitísku lífi hér. Hún segist mjög þakklátt fyrir góðar viðtökur pólskra listamanna á Íslandi og stuðning við þá og vill gjarnan sjá fleiri Íslendinga í Póllandi. Warto, żeby prócz tych kontaktów, które tak czy inaczej są między Polską i Islandią i są na różnych na poziomie prywatnym, społecznym czy takich zainteresowań poszczególnych instytucji, warto pomyśleć o takim naprawdę zacieśnieniu współpracy kulturalnej. Ráðherrann er búinn að heimsækja menningarmálaráðuneytið og utanríkisráðuneytið, Háskóla Íslands og sá þar sýningu Vigdís í Finnbogadóttur. Listasöfn eins og Hafnarborg, Hafnarhús og Þjóðminjasafn. Hún hitti forstjóra Hörpu, hélt fundi með pólskum og íslenskum listamönnum og var vistödd sýningu á pólsku leikriti í Þjóðleikhúsinu. Framkvæmdu við Skylagoon í Kópavogi lauk formlega í síðustu viku þegar nýtt og stærra húsnæði lónsins leit dagsins ljós. Kostnaðurinn hleypur á 2 milljörðum króna. Íslensk tunga er allsráðandi í nýjum húsakynnum Skylagoon í Kópavogi en undanfarið ár hafa miklar framkvæmdir staðið þar yfir. Íslensk heiti má finna víða lónið sem og leiðbeiningar hvernig skuli bera þau fram. Framkvæmdastjóri segir að þó þessi áherslubreyting sé þvert á það sem almennt tíðkast í ferðaþjónustu hér á landi, skapi það sérstöðu. Við erum að bjóða upp á íslenska baðmenningu og byggjum þetta á okkar arleið og sögu og þar að leiðandi þá er tungumáli líka stór hluti af þessum þætti. Og endurgjöfum frá gestum hefur verið þessi að þau vilja nálgast íslenskuna og Ísland. Fólk er að sækja okkur heim. Þess að kynnast okkur. Kostnaðurinn við framkvæmdirnar nemur 2 milljörðum króna og segir Helga að það muni þó ekki skila sér í hærri verðlagningu. Í fréttum útvars sagði Jóhannes Þór Skúlason, framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunar, að vísbendingar væru uppi að ferðaþjónustan þyrfti að ráðast í hagræðingaraðgerðir vegna fækkunar ferðamanna til landsins. Helga segist meðvituð stöðuna. Að sjálfsögðu heyrum við hvað fólk er að segja og við sjáum að það eru bleikur á lofti, varðandi dvalatíma og annað en við leggjum bara öll á eitt að veita gæða þjónustu og gæða upplifun og þeir sem heimsækja okkur að það sé þess virði að koma en jú, að sjálfsögðu þá við deilum alveg því að við þurfum að fylgjast vel með og halda fast á spöðunum. Veruleiki tvítyngdrar 4 stúlku sem á fjölskyldu bæði á Íslandi og í Eistlandi er viðfangsefni heimildamyndar sem er í smíði. Myndin er barn fyrir börn. Uks, gags, göm, Ísey Ava er 4 stelpa í Vesturbæ Reykjavíkur. Mamma Íseyjar er íslensk en pabbi hennar er eistneskur. Ísey talar íslensku við mömmu en eistnesku við pabba. Pabbi minn og pabbi og mömmu sem er amma mín. Já. Og býr hún í útlöndum? Já. Og við erum svona skyggnast inn í heim barna sem að eiga foreldra í sitthvoru landinu. Þetta er náttúrulega ákveðin svona heimild bara samtíman. Já, þetta er samtíma heimild. Teymið fylgdi Ísey og fjölskyldu hennar í heimsókn til Íslands í sumar þar sem aðstæður eru töluvert aðrar en á Íslandi.
Þetta eru svo sannarlega ólíkir heimar. Það er hérna þetta hrjóstruga landslag og allt í skógum heima hjá ömmu og afa í Íslandi. Og við fórum á ströndinu og við varum að leita þarna kvelung. Já, var svolítið öðrisi þar heldur en hérna á Íslandi? Já. Hvernig þá? Það er gott veður. Það getur verið krefjandi að vinna með börnum á þessum vettvangi. Eins og núna, já. Það er fullt af myndavélum mína. Ertu bara honum vön því að það séu myndavélar? Já. Við höfum myndað börn í síðustlegin 20 ár og við hérna höfum verið að mynda bæði börn og dýr sem að margir telja mjög erfitt að viðfangsefni. En þetta var ótrúlega skemmtilegt og gekk vel. Einu sinni var ágústkvöldin, eistur í kviðaglasveir, gerðist í dölutu drægi, dölutu sem engin veit. Þá skulum við forvitnast hvað verður í íþróttafréttum kvöldsins, en það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær að þessu sinni. Þjálfari og fyrirliði karla landsliðsins í fótbolta sátu fyrir svörum á blaðamannafundi í dag fyrir leik liðsins gegn Tyrklandi á morgun. Landsliðskonan Hlín Eiríksdóttir var á skotskónum í sænsku úrvalsdeildinni í fótbolta og úrslitaleikur kvenna á opna bandaríska meistaramótinu í tennis var í gærkvöld. Og það var nóg að vera á lokadegi Ólympíumóts fatlaðra. Þetta var margt fleira að loknum fréttum. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Konukot er í niðurníðslu og jafnvel hættulegt fyrir þær heimilislausu konur sem þar dvelja. Þetta hefur verið ljóst í 3 ár en þrátt fyrir leit finna borgaryfirvöld ekki nýtt húsnæði. Skipuleggjendur mótmæla í Ísrael segja að 750.000 hafi verið á götum landsins í gær í fjölmennustu mótmælum í sögu Ísraels. Erlendur ferðamaður á hlaupum féll í frjálsu falli 10 metra og í heildina 20 metra í hlíðum Kastárfjalls við Hornafjörð. Það þykir ganga kraftaverki næst að hann skuli hafa sloppið nánast ómeiddur. Formaður Þroskahjálpar segir að samtökin fái reglulega athugasemdir alvarlega stöðu og sambýlum fyrir fatlað fólk. Sveitarfélögin ráði ekki við verkefnið. Það var þetta upptalið hjá okkur í kvöld. Fréttir verða næst lesnar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og þangað til og þar eftir mann nálgast allar nýjustu fréttirnar á vefnum okkar ru.is. En við á fréttastofunni þökkum ykkur samfylgdir helgina. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Perlur